Caan ṭha, caan sunglawi, caan thiang, a thawngṭha bia puannak caan ṭha kan petu Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzing ah thawngṭha kan chim dingmi tlangtar cu zumtu le Thiang Thlarau, zumtu le Thiang Thlarau ti si lai. Cathiang kan rel hna lai. Luke a ngan pahnih a hme hlei sei ah ni hmanung ahcun hitihin a si lai tiah Pathian nih a ti. Mi vialte cungah ka thlarau ka toih lai i nan fapa le nan fanu hna nih bia an phuan lai. Nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai i nan tar hna nih mang ah an manh lai. Pathian thluachuah petu Bawipa min thiang thangṭha ko seh. E kan tlangtar cu zumtu le Thiang Thlarau ti si. I a chim kan thawk cawk ko hna lai. Nambat pakhatnak ah zumtu cu Thiang Thlarau nih zumhnak a pek. Pathian nih mikip sinah zumhnak a pek ning cio in felfai tein ruat cio hna seh ti kha ka duh. Hika ah Thiang Thlarau nih misual kha Jesuh a zum i khamh a sinak dingah a biatak hmangin misual sinah zumhnak a pek. Thiang Thlarau nih zumhnak a pek lo ahcun minung nih amah thluak ko tho a minung sinak hin a zum kho lo. Pathian zumh duh ngaingai, khammi si duh ngaingai, hintharmi si duh ngaingai, zum kho bak lo le cawk lo an um. Hell ah tlak ahohmanh nih an thim lo. Asinain an tla fawn. Cucaah cun zumhnak hi Thiang Thlarau pekmi si ti fiang tein a lang. Le zeitindah pek tiah cun Pathian hmaiah minung kha misual si a hngalhter. Jesuh tel loin minung cu zeihmanh lo, mitlau miloral, ṭhatnak nei lo, dinnak nei lo a si kha Pathian lungtong kho lo a si kha Thiang Thlarau nih a theihter i cu tikah Pathian kha a herh. Khrih kha a kawl. Thlarau lei a ti a hal. Cu tikah amah ṭhatnak, amah tuahnak, dinnak, nawlbia vialte kha khamhnak caah zumh tlak lo, Pathian bochan tlak lo, Pathian hmai bochan tlak lo sinak kha fiang tein Thiang Thlarau nih a theihter i cu tikah a ca thi a tho ṭhanmi Khrih kha a khamhtu ah a cohlan, a zumh tawn. Cucaah Thiang Thlarau nih minung sinah zumhnak a pek ning cu a si. Le a bia ngai lo le a bia thei ta loin zumtu an um kho lo. Cucaah Thiang Thlarau nih zumtu sinah zumhnak a pek ning hi cheukhat cu zu le sa a din lio te hna, a celh lio te hna ah a bia hmang in a khamh hna. Cuticun Pathian bia ruat bak loin an tlau lio zongah a dawtnak ruangin a bia hmangin zumhnak a pek tawn hna. E, cucaah cun zumtu le Thiang Thlarau cu zumhnak in an i peh. Cucaah zumtu le Thiang Thlarau cu pumkhat an sinak dingah Pathian zumhnak kha Thiang Thlarau nih a pek phot. Khamhnak a conak dingah zumtu cu Thiang Thlarau nih zumhnak a pek phot. Cu pinah Pathian fa si cangmi hna hi nitin tein zumhnak kehlannak kongah. Thlarau nih zumhnak a pek hna. Thlarau khamhnak caah anmah le zeihmanh lo an sinak an i hngal le zumhtlak bochan tla sinak anmah um lo zia kha Thiang Thlarau nih a theihter hna i vailamtahnak a thihnak ṭhawnnak thawng kha an zumhnak ruang ah khamh an si bantukin khamhnak co cangmi hna hi nitin kan nunnak ah Zumhnak a nung ding cun minung lei hi zeihmanh lo kan siai fiangmi hna nih nitin tein zumhnak ke an hlang. Cucaah miṭhawng, mifel, mifim, thil ti kho ai timi nih ahuhmanh an an zumh bal hna lo. Anmah zumhtlak si in an i hngal i mi zumh kha an i fahsak. Midang bochan kha an i nautat. Cucaah midang va bochan ding le zum ding cun a zumtu kha a hmaisa ah zeihmanh lo tuah khawh nei lo ti kha a fian. Cu hnu lawnglawng ah mi nih a minung hawi kha a zumh tawn. Mirum, miṭhawng, mifim, thil ti kho kha an i bochan tawn. Cucaah Thiang Thlarau nih nitin te zumtu nunnak ah hin minung lei hi chawva kawl kho lo, inn le lo dirh kho lo, nupi fate cawm kho lo, mah le mah pawi cawm kho lo, zeihmanh tuah kho lo sinak kha Thiang Thlarau nih zumtu kha cawnpiak. Cu hnu lawnglawng ah zumhnak ke hlang kho. Cucaah mi keimah ai timi ka ṭhawng ko, ka fim ko, thil ka ti kho a timi nih hin zeitik hmanh ah zumhnak ke hlang bal lo. Zeicahtiah anmah an ṭhawng le cu teh. Anmah an ṭhawng le thil an ti kho le an fim le cucaah cun an minung hawi an bochan khawh lo bantukin Pathian zong nih a bochan kho lo. Cucaah Thiang Thlarau nih zumtu sinah zumhnak a pek ning cu cuticun a si. Cucaah Pathian hmai tangdor tein zeihmanh a tuah khawh lo ti fian hi thlarau thluachuah hmuhnak si. Le cucaah Paul nih lamkaltu a ngan 17 hrawng ah amah thawng kan cawl kan cang, amah thawng in thawng kan chuah a ti. Cucaah Pathian thawngin minung ṭhawng bik zong, minung fim bik zong hi Pathian nih thawchuah khawhnak a pek, cawlcangh khawhnak a pek. Kan mit ṭhep khawhnak te hna, kan lungtur datmat te hna, kan kut cangpar cem a cawlcangmi te hna hi zeihmanh lo si Pathian zaangfahnak thawng na si ti a theimi nih cun Pathian hmaiah anmah bochan a um bak loin Pathian sin ai pumpek i an nun pumpuluk in Bawipa zumhnak kha a fianter tawn hna. Cucaah nang zumtu khamhnak ca lawngah maw Jesuh na zumh? Nitin nunnak ah na nunnak dihlak in Bawipa na zum maw ti kha hi bia nih hin biahalnak a chuahter. Cucaah Pathian hmai ah ai tangdor lo i ka ṭhawng ko, ka fel ko, ka ti kho ko timi hna nih hin inn le lo an dirh tikah, chawva an hmuh tikah, thil ṭha ṭhawnnak an hmuh tikah an kaa cun Pathian thawng an ti nain an lu chung cun ka tuah ruang, ka fim ruang, ka fel ruang an ti. Mi nih zeihmanh lo pa, zeihmanh lo nu an ti tikah hin an thin a hang ziar tawn. Ka ti kho ko, ka inn ka lo na hmu maw, ka fel zia na hmu maw an ti tawn. Cucaah cun cu hna cu Pathian an zum lo, anmah kha le mah kha an i zum tawn. Cucaah zumtu le Thiang Thlarau cu hihi a si. Thiang Thlarau nih zumtu kha khamhnak zumhnak ca le Thlarau lei ah zumhnak a pek. Kha hi nih hin a fianter. Pahnihnak ah zumtu cu Thiang Thlarau nih Fa sinak Pathian fa sinak a hngalhter. Thlarau hrimhrim nih kanmah thlarau he Pathian fa si a kan hngalhter. Rom ngan pariat a hme hlei ah. Cu nih cun kan chim cia bantukin mi nih Khrih thawngṭha an zumh i an ngaih i Khrih cu an van zumh tikah khan an thlarau le Pathian thlarau kha aa tong. Hi thlarau hi minung thlarau a si. Eve Adam Pathian a tuah lio hna khan Adam a tuah ah khan tlak in mipa kha a sei i a hnar ah thaw chuah hnawh. Kha thaw chuah hnawhmi kha thiang thlarau a si lo, minung thlarau a si. Hi thlarau hi hngakchuak chuakka te zong nih an leh. Lukawng puan sen aimi zong nih an leh. E, cucu thawngṭha an ngaih i an zumh le cangka in Pathian cunglei in Pathian Thiang Thlarau a ṭum i an thlarau he khan an i tong i cu tikah Baibal ca nih kan thlarau le Pathian thlarau nih hmunkhat ah Pathian fa sinak kan theihter a ti. Cucaah Zumtu taktak cu Pathian fa sinak kha Thiang Thlarau nih a bia thawngin a theihter. Le Pathian fa ka si ai timi tampi lakah Thiang Thlarau nih Thlarau he Pathian fa sinak hngalhter tlung lo i minung sinak ah emotion lungthawhnak maw mangmanh ruangah maw ilarnak maw a ruangah khamh ka si Pathian fa ka si ti ai fiangmi hna hi Bible ca he ai tlak lo. Cucaah Pathian fa sinak taktak hngalhfiannak cu zumhhlelh awk um loin Thiang Thlarau nih minung thlarau he Pathian fa si a hngalhter hna. E, lungthin chungah a si. Na ah minung hna hin minung holh bantukin Pathian aw he atu lio ah theih tuk a si ti lo. Thiang Thlarau nih minung sin bia chim tikah Pathian bia na si bik. Cucaah cun Pathian bia thawngin pakhat khat tette khaan chiat Pathian bia kha anmah Thiang Thlarau nih fiantertu Pathian bia kha a theihter hna. Cucaah mi tampi cu Pathian fa ka si tiah Thiang Thlarau hngalhternak um loin thlakhat hrawng an i lawm, kum khat hrawng an i lawm. Asinain Pathian fa si i an i hngalhnak chan kha ai rawk, lungthawhnak kha a ṭum. Thlacam huamnak maw leilet kha a liam deuh tikah cun Pathian fa sinak kha an sinak an hngalhnak kha a tlau ṭhan. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih Pathian bia ah Pathian fa si a hngalhtermi cu zeitik caan zongah Pathian fa ka si ṭhan lo an ti kho ti lo. Zeicahtiah a fek tuk, a fiang tuk. Vawleicung thil fiang vialte nakin a fiang deuh. Vawleicung thil tak vialte nak a tak deuh. Cucaah tin ni ah Pathian fa a si ti ai fiangmi hna, Pathian fa si lai fiannak kha Pathian bia na si maw, nangmah hngalhnak sawhsawh maw, na lungthawhnak maw, na mang maw, lanak maw a si ahcun a poi ngai lai. Pathian fa sinak ai fiangmi taktak cu Jesuh le a Pa Pathian nih a theihpi hna. Cucaah hihi biapi ngai si. Kan ram ah ti le thlarau ah Thiantharnak kong chimnak a tam cang. Pathian fa sinak chimnak a tam cang. Asinain atu lio ah hin a niam tuk rawh ti an um men hnga. A niam lo. Voi dong tiang hi bia hi chim ding si. Zeicahtiah Pathian fa ka si tiah hnangam te um ko mi hna nih hin a tlau kho ti te hna hi a phuangtu tam tuk an um. Thiang Thlarau nih Pathian fa sinak Amah minung le dinnak, ṭhatnak, thiannak tuah ruangah Pathian fa na si a ti lo i velngeihnak in Khrih a zumh caah Pathian fa a si ti kha a chimmi si. Cucaah kan sual tikah khamnak a tlau lai, ṭhatlonak an tuah tikah Pathian fa sinah a tlau lai timi hi Thiang Thlarau theihtermi an si lo. Anmah lungthawhnak le pakhat khat ka ṭha le ka tling le ti i hnangamnak neihnak ruangah Pathian fa si ai hngal fiangmi hna an si. Cucaah a poi ngaingai Pathian fa si hngal peng tlung in hell an tla te lai. Pathumnak ah zumtu cu Thiang Thlarau in hmelchunh a si. Nannih zong biatak bia kha khamhnak thawngṭha kha nan theih hnuah Kha nan i bochan i zumh zong nan zumh hnuah Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Zumtu taktak cu Thiang Thlarau nih a hmelchunh hna. E, hmelchunh timi cu chinchiah a si. Cucaah mi pakhat company pakhat nih pakhat khat thil an ser. Motorcycle maw an ser, motor maw an ser, thilthuam maw an ser tikah anmah min kha sil in an cumh, an cumh, an chinchiah kha bantuk a si. Cucaah Thiang Thlarau nih kan taksa si loin kan thlarau ah a kan chinchiah. Taksa chinchiah si law taksa a rawk tikah a tlau ve ko hnga. Sihmanhsehlaw taksa rawk tik zongah a rawk kho lomi Thiang Thlarau in kan thlarau ah chinchiah. Cucaah hihi ai rawk kho ti lo. Jesuh Khrih nih amah fa hna, amah ta simi hna a zumtu hna vancung in a lak tikah cu a chinchiahmi lawnglawng cu a sinah hruai hna lai. Chinchiah ve lomi cu a la hna lai lo. Mi zeidah chinchiah hna ti ahcun a tuah thiang an relmi kha thawngṭha nan ngaih i nan zumh i nan i bochan hnu ah ti si. Thawngṭha ngaih cu hnu ah thawngṭha zumh cu hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau nih chinchiah si. Le Piantharnak caah Thiang Thlarau chinchiahnak caah hin mi tampi nih hin a dangdang lam an kawl tawn. Thlarau le an ti a hal, khamhsi ve an duh, thlarau chinchiah ve an duh. Thawngṭha bia ngai setsai loin camping crusade zong kal huam loin Pathian bia ngai huam loin ramtang ah an va kal i ni thum hrawng rawl an va ul i Pathian bia zumhnak ruang i thlarau kha anmah chinchiahnak si loin zeidek lungthawhnak ceu maw an hmuh mang maw an hmuh asiloah zeidek an hmuh ruangah thlarau dek a chinchiah an ti. Cucaah cun zumhnak ruang a si lo ca kha kha Thiang Thlarau chinchiahnak a si lo. Bia fiang tein kan chim khawh. Cucaah Thiang Thlarau chinchiah si ve na duh ahcun khamhnak thawngṭha mi nan chimmi ṭha tein ngai law zum. Na zumh na zaangka in Thiang Thlarau nih amah ta chinchiahnak ah aan chinchiah lai, na tlau kho ti lai lo. Cucaah Bawipa nih amah ta cu a theih hna tiah Baibal ca nih a ti. Vawleicung ah hin khoika ram zongah na minung hawi nih an in theih bak lonak hmun ah va kal ko. Thil hna an chinchiah ṭhiamṭhiam, an philh lo an chinchiah ziar ko. Minung nih cun kan minung hawi hna kan dawtmi tukmi hna hi a thil thuam i thleng seh, a hmai ah powder phun dang in hoih seh, tana kha hna phun dang pin in hoih seh, a mithmunak kong lakin riam seh, a samnak kong selaw, chikkhat lo ahcun an nupi pasal zong an i palh lai. An dawtmi hna sem zong an palh lai. Nu le pa zong nih fale palhsual men lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun zeitik hmanh an palh lo. Khoika na um zong an theithiam. Khoika zong an chingchiah. Cucaah Thiang Thlarau chingchiah cu a fek tuk i amah caah a fiang tuk. Cucaah amah ta chingchiahmi kan sinak hi a tlau ti lo caah hi nih hin fiang tein Pathian fa kan sinak kha zungzal a hmun ti kha fiang tein a langhter. Le Cucaah zumtu le Thiang Thlarau timi bia hi a ṭha tuk. Cucaah zumtu cu a zumh ah va zumh sawhsawh i Thiang Thlarau nih ruat rat ti loin daw ti loin a kong ruat ti loin a thlahthlam i amah a tlon lenter a si ti lo. E a ruat zungzal, a lungchuah a chiah zungzal, a tlau sual lai ti a phang i zaangfahnak in Thiang Thlarau le chingchiah. Cucaah zumtu le Thiang Thlarau cu an i pehtlaihnak a thuk tuk. Van tiang zong in tlau lo dingmi si. Palinak ah zumtu cu Thiang Thlarau nih zungzal tiang in a umpi. Cun ka pa ka hal lai i amah nih bawmtu dang zungzal umpitu an pek hna lai. Hi bawmtu mi hi Thiang Thlarau si. Cucaah zumtu cu Pathian a zumh le cangka in Jesuh Khrih a zumh le cangka in zungzal umpitu dingah Jesuh a Pa sin a halmi Thiang Thlarau Pa nih a kan kammi kha a co colh. Ee, tiah Pathian thlarau le minung thlarau cu an i ton tikah ti le ti an i fonh bantuk khin an i fonh. Ee, ti le cawhnuk kan fonh tikah cun thleidan khawh a si lo. Ti ka thlet le cawhnuk ka thlet la, cawhnuk ka thlet le ti ka thlet chih la. Cucaah minung thlarau le Pathian thlarau cu aa fonh i aa ṭhen kho ti lo. Cucaah kan i lawmh chung lawng kan umpi si lo, kan ṭhat chung lawng kan umpi si lo, kan sual bik lio zongah Thiang Thlarau nih zumtu hna cu umpi hna. Lai hla kan sak tawnmi Bawipa kan nih sinah zungzal kan umpi ko ti hla hna hi hi bia he hin ai kalh. Cucaah hi hla sak tikah hin kei ka sa kho ve lo. Kawlawng a song tuk. E, amah Jesuh hrimhrim nih ka pa sinah ka hal lai i amah nih a kammi hna thlarau kha zungzal umpitu ding in an pek hna lai ti Jesuh nih a ti ko. Khamhnak kan co ni bakin van kai tiang kanmah lawng kan chia ti lo. A kan umpi zungzal. Zeicahtiah kanmah lawng chiah kha Jesuh nih ngakṭah bantuk ngan kaltak hna lai lo tiah a ti. Hi vawlei ah Satan rianṭuannak phun zakip lakah ralpa Satan sual tukmi lakah hin kan um lio ah hin kanmah lawng chiah kan duh lo. Nitin tein zumtu hna hi hi vawlei harnak phun zakip kan tong, ngaihchiatnak phun zakip kan tong, nehsawhnak zeilonak tampi kan tong, tukforhnak tampi kan tong. Cu lakah cun kanmah lawng um ah kan siang lo. Thiang Thlarau hi Bawipa nih a kan pek hi hnangamtertu ah, bawmtu ah, fimchimtu ah hruaitu ah edik zan lung ah umpi tu a kan pek zungzal. Hi ruang Bawipa min thiang thang ṭha ko seh. Cucaah zumtu tampi nih Thiang Thlarau ka umpi ko an ti tawn. Pathian bia ai kalh. Cuti le si loin Bawipa, na Thiang Thlarau in lo ka umpi zungzal caah min kaan thangṭhat kan ti lai lo maw? Cucaah hi bia zumh lo hi Pathian bia zumh lo a si. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan umpinak fiang tein theih tein a kan duh lio ah hong ka umpi ko timi kha ai kalh tuk lawmmam. Cucaah biakinn ah kan um lio ah Thiang Thlarau nih a kan umpi bangin khualak zongah Thiang Thlarau nih a kan umpi. Inn chungah Thiang Thlarau nih a kan umpi bangin ramlak zongah Thiang Thlarau nih a kan umpi. Hnangamnak lawmhnak hmun ah Thiang Thlarau nih a kan umpi bangin ṭihnung hmun le hnangamnak umnak hmun ah a kan umpi. Cucaah van tiang in kaltak lai lo. Cucaah zumtu cu Thiang Thlarau nih a kaltak bal lo. Hi bia theifiangmi hna cu lawmhnak in an khat, lawmhnak bia an chim zungzal. Cucaah David nih Bawipa nang cu ka orhlei ah na um a ti. Cucaah kan orhlei a um, kan kehlei a um, kan hnunglei a um, hmailei ah kan um, a kan kulh dih, kan lungchung a um. Kan cungah kan cungah ni bang a tleu zungzal. Ang ka tang len a kan domh. Cucaah Nang zumtu Pathian fa seh hngalfiangmi hna Thiang Thlarau nih an umpi pengnak hi nai fiang ve maw? Lawmhnak bia na chim kho maw? Kha Jesuh min in kan hal. A panganak ah zumtu cu Thiang Thlarau nih a hruai. Cucaah Thiang Thlarau in a hruaimi vialte cu Pathian fa an si. Rom ngan pariat a hme 14 ah. Hi nih a um chim duhmi cu Thiang Thlarau hruai lomi paoh cu Pathian fa an si lo tinak a si. Zumtu cu Pathian a zumh le cangka in Thiang Thlarau nih dongcat lo in a hruai. Sihmanhsehlaw zumtu hi an lung kan lung a khong tawn i a hruainak le ah kan rel lo. A hruainak cha cun kanmah lungthin duhnak in Thiang Thlarau kan pel kan pial tak tawn. Cake cun a kan pial tak zungzal i a caan ah hnulei kan chit. Cucaah Thiang Thlarau kan ngaihchiatter. Paul nih Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u a timi hi ngaihchiatter caan a tam tuk. A aw zei rel lo, a mihuainak duh lo, hnulei chit, kanmah duhnak ah i thim hi Thiang Thlarau ngaihchia tawn. Cucaah a mihuainak he zum i si law, kan duhmi lam nakin hna ngam deuh. Kan i tinhmi lam ah mah nih a kan hruai lai. Thiang Thlarau hruainak kan duh lo caah kan i tinh lomi thil ṭhalo ah kan va ton tawn. Cucaah thaizing ah khualtlawn nai tim. Mawṭaw dah cit dingmi kha Thiang Thlarau nih zeidah a ton lai a hngalh ko. Cucaah Thiang Thlarau hruainak ah kal law Thiang Thlarau nih khanuk ṭihnung lakah khan an khamh lai i mawṭaw dang ah an toter lai. Ka fiang tuk cang. Thaizing ah vanlawng na tu na timhnak ah khan kha vanlawng kha hi dah lo lai thiangthlau nih a theih dih. Cucaah a kut ah i pe law amah nih i sual lomi vanlawng ah an hruai lai. Sawn a let i puanthan na khar. Thiangthlau i a theih vial na puanthan kha min an caw duh lai maw caw duh lai lo ti kha thiangthlau i a theih dih. Cucaah zeizong thei duh thiangthlau kut ah na puanthan cawk dingmi kha pe law amah nih puanthan ṭha mi cawk duh dingmi an chimh lai. A ṭha tuk. Innchungkhar program ah mi tampi cu thiangthlau kut ah an i pe duh lo. Anmah nu le pa fimnak in an chungkhar program an tuah tawn. Thiangthlau hruainak an kal lo caah an ruah lo pi ṭhalo hna cu an tong tawn. Zeicahtiah Thiang Thlarau zeizong theih dihtu kan ca ṭhatnak hmun ah kan hruai tawntu Thiang Thlarau kut ah an ap lu caah hin chuahsualnak phun dangdang an tong tawn. Cucaah a kan hruainak hi zum hna usih. Eh, cucaah cun kan le kut ah kan hruai. Lungtho tein lungsau tein a kan hruai. Ngakchia kal thiam lomi cu a nu nih lungsau tein a kal khawh tawk tein a kehlan tawk tein a hruai i a bah tikah a nu nih a cawi i lunghrok hrol lak le lamhal ahcun a cawi in a cawi tawn. Cucaah cun nang zumtu na zumhnak lam ah kal lian a thiam lo, na chuih lengmang, na sawn lengmang, thiangthlau nih hruai an duh ko. A kut ah i pe law a hruai ding nih pumpek. Thiangthlau hmai ah cutin na kal ahcun kal hi a thiamnak an cawnpiak lai. Zumtu cu mitcaw kan si. Thlatuahtu nih cun na kan hruai lo ahcun ke hlan hlan khan hmanh hi kan ka thiam lo a ti. Cucaah cucu a kan theih caah hruai peng a kan duh. Zungzal in hruai peng a kan duh. Cucaah cun kan thluk sual tikah lam kan pel sual tikah thiangthlau kan mawhchiat tawn. Silo, amah nih a rian cu tlam a tlinh dih. A lam a pal lo. Lam ding te le lam hmaan te i Pathian duhnak i mi hruai phanh te hi amah nih tlam a tlinh ko. A pal lo. Paruknak ah zumtu cu vawlei nih a ngeih khawh lomi biatak thlarau ngeitu a si. Cucu biatak thlarau vawlei nih a ngeih khawh lomi a si. Mirum, mithil ti kho mifim milian nih zumtu nih zumtu tampi nih ngeih khawh lomi lianhngannak te hna, rumra te hna, nawlneihnak te hna, inn lian pipi te hna, ram te hna, uk te hna, pennak te hna an nei. An minung fimthiamnak ṭhawnnak in sihmanhsehlaw cu hna nih an neih khawh lomi neitu cu zumtu si. Cucaah cun rumnak dong lo ti kan ti ko lai nei in ai chiahmi hna fimnak dong lo nei ai chiahmi hna thil ti kho taktak dong lo ai chiahmi hna nih an ngeih khawh hleng lomi thlarau biatak Pathian bia hi zumtu lawng. lawnglawng nih kan neih. Cucu zumhnak thawng in a si. Cucaah cu ruangah cun vawlei mi an khua a har tawn i an rawk a chong. Ziahme kanmah nak a sifak tete, kanmah nak ke santlai lo tete, an hna ngam tuk i an i lawmh tuk hnga. Hmaipanh tein an um tawn hnga an ti. An mawh lo. An neihmi thilri, lianngannak, sunparnak, rumra, fimthiamnak nih a pek khawh lomi thiang thlarau lawnglawng a pek khawhmi kha an neih caah a si. An um ve hlan lo an nei lai lo. Cucaah London City hi ti le thlarau hin thar hlan ah ram pakhat ah missionary an thlah. Le a fel tuk a pa ang nih kan chat pa ṭa si. A pa pa ṭa fapa si caah biaknak le cawnpiak a fel taktak. Nitin tein Bible ca re, a minung sinak in thla a cam, thil ṭhalo lakah aa veng. Sihmanhsehlaw voikhat cu a inn ah putar pakhat a va kal i a va thlar ah a veranda a riak. I zan i rawl ei rat tikah cu putar cu a lawi lo. A theih ning ah London Sri nih ka pu va lawi cang rawl ei a za cang a ti. Pastor pa rawl ka nei lo sihmanhsehlaw Bawipa ka thangṭhat a ti. Aw a va mak ve a ti. Khualtlung a si a rel i tlun inn hlam a za cang a va ti. Tlun inn ka nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ka thangṭhat a ti. Zan i a za cang, va rawi cang, va riak cang a ti. Riahnak ka nei lo, puantom ka nei lo. Hi ka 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 ai liomi puan pakhat ka puantom a si ko. Bawipa min ka thangṭhat a ti. Johan sin a khuaruah har tuk i hi putar nei lomi hi neihmi ka neih lomi um ko tiah Johan sin thlarau le tihalnak a neih phah. Cucaah Vawlei cungah bawi, milian, mirum, misang, mithiam, minei, mirumra, nawlngeitu ai timi hna vialte nih Jesuh an neih hlan lo cu Jesuh zumtu an neihmi thlarau biatak hi an nei lai lo. Cucaah vawlei ah lian ai ti sung, nei ai ti sung, thil ti kho ai ti sung mi hi an thi tein an van sang taktak theu. An neihmi nun nih a pe kho ṭung lo. Awlokchong an hum ai tawn. Cucaah zumtu hi kan van ṭha taktak. Minung nih an co khawh lomi amah zumtu lawnglawng nih an comi a petu Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar luan cang selaw chawl nawn ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e.